Hvað, löggan búin að koma mikið? Ferlega langt síðast. Þeir byrjuðu að koma hérna mjög reglulega. Þeir tóku svona stuttan hring og rúluðu tvisvar í gegn á fyrstu 5 mínúturum. Svo fóru að líða einhver 10 mínútur á milli og núna hafa þeir bara ekkert komið í 20 mínútur. Já, við erum hér fyrir framan bandaríska sendiráðið. Það nú svona smá skúr rétt sem stendur. Búið að verða fína veður hins vegar frá hádegi. Þar sem að hernaðarandstæðingar hafa staðið á staðnum hans Lalla sjúkraliða sem að er fyrir rétti seinna í dag vegna þess að hann þykir slík ógn við stórveldið að hann hefur verið handtekinn hér ítrekað af lögreglunni fyrir það að standa á opinberi gangstétt. Þetta er bara alvarlegt, þetta er alvarlegt mál fyrir ég bara mótmæla frelsi í landinu og einlega það minnsta sem við gátum gert á þessum degi var að verja honum bara í að standa hér á blettinu, senda bara þessi skilaboð. Ef að lögreglan ætlar að vera sjálfum sér samkvæm, þá ætti hún að ganga hér á línuna og handtaka okkur hvert af öðru. Hún hefur ekki gert það ennþá, en við sjáum hvað setur. Já, það er margar ára reynsla í mótmælum hérna, kennir manni það. Kaffi, jafnvel kakókúkki. Voruðu búin að kíkja á veðurspána svona gekk á hvenar? Ég voru ekki hér þessu sko. Það eru reynt, nei, það var Héraðsdómi sem að réði þessu hérna. Það var hann sem að réði þessu er að það hefði verið að dómþing í málinu yfir hérna og nú Lalla. Já, núna? Já, bara hann verður líka fjú. Hey! Munnleg frávísunarkrafa í dómsal 202 í Héraðsdómi Reykjavíkur í máli ákæruvaldsins gegn mér. Þá ég að fara að samfæra dómarinn það af hverju þetta mál er ekki tækt og af hverju það er heimskulegt og á ekki teima í réttasal. Já. Og ég held að koma til mig að vera rosalega auðvelt að eina sem maður þarf að gera að lesa skýrslur lögreglunar. Þær segja allar að ég hafi staðið á gangstétt. Já. Kveðju frá hópi fólk sem er búið að standa hérna frá hádegi á þessum háskalega stað og eiga ekkert í öðru heldur bara kurteislegu spjalli við lögreglumennu veðrið sem hafa komið og hérna Já. Þeir komu fyrst aldrei títt sko, síðan hefur þetta nú heldur róast. Heldur róast, já. Skal viðvíkjönd þannig aldrei taugaveiklaðar þetta inni en hérna. Þeir eru alltaf mjög taugaveiklaðar þarna nú. Já. Það vita það allir. Hverju, hvað er klukkan hún? Hún er 23, þannig að þú ætlar að fara að parkera. Já, ég þarf að svo finna mér stæði. Já, þú ert að gera það, því að þú vilt ekki. Það mæta hann svo seint, ég vil ekki fæ dugarnar á dómarinn. Nei, já, það er ekki málið að gera það. Þrýðu þig, þú hittir, það verður einhverjum sem að hitta þetta niður frá. Þeir eru bara velkominn. Já, ekki læt nú. Hæður, það er yndislegt að sjá okkur. Og svo bara, þeir eru að spýta í lófana, klárum ekkert fyrir vinnum þetta bara, allt saman. Allt saman. Bara eins og að leggja sig. Í heila. Hæður, glæslegt. Ok, bye.